Дядь Буреш, гажановочки, щас ми. Дядь Буреш. Тледин туне. Аня? І мама є нам. Молодець, диви. Мі туне, лиш ми експериментіос. Куін експериментіос. Нериш експерименти, лиш ми куди знімашки, вуно, вей. Ожі, Аня? Ожі. Мар млімли куле та експериментли. Мілімли куле? Кик стакан. Кик боди. Ву. Шема вей. Но посуда мішкон гель. Ну, Мар, куцкими? Куцкими. Нериш мі кутишком ву. Но лежишком стакан йосами. Собершим лемликле? Шемавей. Хоч як буде тишкоми шемавей? Та ясно. Угу. Та бере кутишком. Боду осмес. Но туж зол сурашкоми. Воен ваєс. Адишкода воен вей сурашкизи. Но калінак вей тубини пуцке вилань. Но шта бере. Мі кутишкоми посуда мішкон гель. Куда буде томи? Ми намазати на даза? Ми нам. 13 стаканат буде томи. Дик, кик, квінь. Коня, і що понумна? Ну, куін. Не Луїза, жа. Та бере ношик кутишком боду осмес, но юн зол сурашкоми. Со стакани, куда змі буде тими посуда мішкон гель, буде сак сурашкіз. Мі у мадічкені китин вей, китин ву, но китин посуда мішкон гель. Но ж со стакани, куда змі будете посуда мішкон гелес. Милям вуліч веїс тубіз вилаз. Кейші за експеримент, Маня? Кельшіз. Ну, професор Анна Вадимовна, а желань тишком? Али луос какети експеримент? Сонімашке курек пус. Сопон намілем ликуле луос. Стакан. Винний уксус. Уксусес мі стакан пушка віати мені. Но Кукей. шонер. Кутишкоми винний уксусес, но віатишкоми стакане. Кукеезу моючка на куле. Тешкамез, но кытын медазлуа. Учка. Кытынке на баня тешкамез. Гевел. Та бере мисое каленгине лежишком стакан пушка. Чес кытазына винный уксус лананя. А дишкода? Пузырек ёс потом пуцкизе. Курек пузен винный уксусен стакан мес, юн пыцашкомы. Кыжнил час витина куле луос. Кыжнил час куспын, курек пузлен кемыз будесак брынны куле. Мыным туштун сыконик мармеда пермоз милям кыжнил час орчса. Обычный вареный кукей. Пыштем кукей парымым куле шушкода Аня. Тани мино пуктомы ашмилай стакан мес будес уйлы укно дуре. Но шта бере учке, мар милям пармиз. Но мар, професор Анна Вадимовна, куйнети експеримент меслештен куцкомыа. Со експеримент фокус. Фокус, мо віретишко фокус єсти. Но шмар милям лутапун на кулелос, милям ли кулелос, поднос. Стакан. Ву. Но Лист бумага. маркаришком мимі, Стаканер. в'ятишком ву. Ву. Буде сас кулея в'ятини? Бедесас. Соберші маркаришкоми? Ворцешком. Борсашком. А тепер туди. Стакан баджим. Вау! Вот та із фокус монтазок точка валаня. Та бере нож пукти, вилішаш лань пукти. Нож кінто не дише, тіста фокусли. Садики. Земно фокус вже? Ну, ти професор Анна Вадимовна. Ту не пойму ти димоне.
Tainga naučkišios mu eksperimentijos mumļam tu neilpum jaškizi. Noš kači to diškodu ti eksperimentijos. Goštale komentarijos. Mļam lutuštun sako. Mi bude stun tıršom. Tlieština eksperimentijos tes. Džečlue. Дешевле. Тлединтун невал профессор Анна Вадимовна, но... Профессор Марина.